mangka dipasakka' lan mai pepasan dolo. Kitab Keluaran pasal 13 ayat yang ke-18 sampai ayat yang ke-21, dan paralel sebagai jawaban solusi di tengah-tengah dukacita ini, kita juga akan dengarkan Filipi pasal 3, firman Tuhan melalui Filipi pasal 3 ayat 20 sampai 21. Keluaran 13 ayat 18 sampai 22, saya akan baca dalam bahasa Indonesia. Firman Tuhan berkata, "Tetapi Allah menuntun bangsa itu berputar melalui jalan di padang gurun menuju ke Laut Teberau. Dengan siap sedia berperang, berjalanlah orang Israel dari tanah Mesir. Musa membawa tulang-tulang Yusuf. Sebab tadinya Yusuf telah menyuruh anak-anak Israel bersumpah dengan sungguh-sungguh, 'Allah tentu akan mengindahkan kamu, maka kamu harus membawa tulang-tulangku dari sini.' Demikianlah mereka berangkat dari Sukot dan berkemah di Etam, di tepi padang gurun. Tuhan berjalan di depan mereka pada siang hari dalam tiang awan untuk menuntun mereka di jalan, dan pada waktu malam dalam tiang awan untuk menerangi mereka, sehingga mereka dapat tetap ada pada siang hari, dan tiang api pada waktu malam di depan bangsa itu." Filipi pasal 3 ayat 20 sampai 21. Juga kita menantikan Tuhan Yesus Kristus sebagai Juru Selamat yang akan mengubah tubuh kita yang hina ini sehingga serupa dengan tubuh-Nya yang mulia, menurut kuasa-Nya yang dapat menaklukkan segala sesuatu kepada diri-Nya. Angge malambe'na kadanna Puang Matua taperangi massola nasang. Puang Yesu ma'kada nakua, "Maupa' sia rongko' to ma'patongan, tontong ungkamali' kadanna Puang, naperangi, napopembuai lan lu mintu' allo katuoanna." Ungkamali'i tondok lamunan lolo. Mungkin orang berpikir, Bapak Ibu, sebuah hal yang sangat merepotkan. Mateki' jo misa' inan, dini tuo selama setahun, 2 tahun, 10 tahun, 20 tahun, anta matemo to, sulemiki' umpeloloi tondokta, lamunan lolota. Mungkin ada yang berpikir seperti itu. Dan kenna la dilaksanakan, diadakan tu survei, suku yang berdiaspora atau perantau terbanyak, maka mungkin akan didapati salah satunya, salah satu suku perantau terbesar adalah Toraya. Le, maleki' lako sirampun tu rapu tallangna, anna mangka to napasirampun tu ambe' indo' mangka to bersama-sama dengan majelis gereja memikirkan segala sesuatu untuk pelaksanaan pemakaman dari orang yang kita kasihi. Melibatkan orang banyak. Tapi samellong-mellongna, sebagai warga negara dan sebagai warga kerajaan sorga yang masih hidup di dunia ini, napogau' nasang melo. Iatonna tang pabelamo, anak-anak memberikan perawatan yang sangat prima, yang sangat baik, pendampingan yang sangat baik kepada almarhumah. Mari sebentar berangkat dengan hati tenang, dengan kepercayaan sungguh bahwa apa pun yang terjadi, semuanya dalam tangan kuasa dan kendali Tuhan. Rapa'komi, matanakomi, tontong massambayang. Manassa la ma'dioren, tontong misa'dingan tu kuasa sia kamamaseanNa Puang Matua. Amin. Iyo, kurre sumanga' lako sangayoka Papa Darestu tu benda kesempatan, bendan lan te attu totemo. Tonna umposoe pasoena, tonna umpolandang palandangna. Curahan hati. Mama, kurang lebih 7 tahun lalu mama masuk rumah sakit, dan kurang lebih 8 bulan mama hanya bisa di tempat tidur saja. Tapi mama selalu berusaha untuk makan sendiri. Dan ketika mama sudah bisa jalan, mama selalu berusaha untuk mandiri, walaupun dengan bantuan tongkat. Mama tidak mau merepotkan kami semua. Tiap malam aku menengok mama di tempat tidur. Sampai akhirnya awal Januari tahun 2021, mama tidak kuat lagi keluar kamar. Tetapi mama tetap berusaha untuk duduk sendiri di kursi, bahkan buang air sendiri di kursi. Akhir Maret 2021, mama tidak kuat lagi buang air sendiri. Kadang saya mengangkat mama ke kursi untuk makan atau berjemur. Mama tidak menghabiskan makanan siang dan makan malam mama. Di Senin pagi 12 April 2021, sekitar jam 5 pagi, aku menengok mama. Mama sudah bangun dan hanya melihat-lihat aku. Aku bilang ke mama, aku ke dapur memberes-bereskan segalanya, termasuk bubur dan susu untuk mama. Tetapi ketika sekitar 5.30, aku mau memberi susu mama, malah aku mendapati mama sudah sangat lemah. Aku mengangkat mama ke pangkuanku. Aku mengajak mama berdoa. Aku berdoa terputus-putus. Aku pasrah kepada Yang Maha Kuasa. Mama pergi meninggalkan aku dan anak cucu, cicit dan anak-anak. Mama, mama, sejak mama sakit, aku selalu mohon berkat kesehatan buat mama. Aku pun juga memohon kepada Tuhan, kiranya selalu memberiku kesehatan, kesabaran, kekuatan kepada seluruh rumpun keluarga, secara khusus saya pribadi di tempat ini untuk mengurus mama siang dan malam. Tuhan mengabulkan. Hanya saja kadang kesabaranku habis tatkala kudapati mama pada siang malam basah bersama perlengkapan tempat tidur. Aku kadang marah mendapati mama dalam keadaan demikian. Mama, mama tidak mau merepotkan kami. Dan kini mama betul-betul tidak merepotkan siapa-siapa lagi. Mama, kini mama hendak meninggalkan rumah ini, rumah tempat mama sama papa berdoa dan berjuang bersama buat kami anak-anakmu, sehingga kami bisa mandiri dan punya keturunan juga. Rumah tempat di mana mama berjuang bersama papa sendiri melahirkan Dina dan seluruh saudara. Secara khusus saya yang pada saat ini sudah 46 tahun. Rumah yang penuh kenangan. Maafkan kami, anak cucumu, Mama. Kini Mama akan diantar ke kampung kelahiran Mama. Tempat Mama duduk bersama Papa bersanding di pelaminan kurang lebih 60 tahun yang lalu. Tepatnya pada tanggal 10 bulan 9 tahun 1960. Beristirahatlah dengan tenang, Mama. Akan selalu ada kenangan bersama Mama di rumah ini. Susimoto tu isi penaanna mama'na Wendi, kukua lako mama'na Wendi Nina sia mintu' siulu'ku, anak mate, kukua sundun tu pa'kaboro'mi lako te to matua ri wattunna tuopa Sisolapokomi. Kiparakai te tomatuanta pa tae'mo tatiroi. Moraiki' parakai te mai tomatuanta pako satu dan lain hal. Mama Wendy yang kami lihat sebagai rekan sekerja kami di Jemaat Siguntu betul-betul teguh. Biasa kukua, ko iyo. Nakua biasa lan Facebook. Da aku te la moraipa' umparakai indo'ku pa tae'mo. Jadi mendadi pa'pakainga', pa'pangada' lako kita kumua iate hidup hanya singkat. Maupa'ki' ke denpi tomatuanta taparakai sae lako sisarak angin di pudukna. Kutolepa lako mintu' kamu anak ampona, sundun tu pa'kaboro'mi lako te tomatua, mipomatane massola nasang. La tengka tedong randan di pudukku, la pokadai siumpu'na te kamalianta tama Sangalla' dao. Iatu rute la taola, ke'de' inde te male sae tete bassi, belok arah Sangalla'. Jadi kita tidak melalui arah Kiatang Lion. Jalan poros sae taola, lo' tete bassi dolo, belok tama Sangalla', tutun tama tongkonan Pong Pakumpang. Sitarru'na napokadamo ambe'ku pa'gelong nina aku matette' 3 dao. Torro mekutanaki' mani, sangmai bongi, sangmai allo sitelponna' pa'lembang Pong Anno lan Lampio. Kukuami la dibamo mati' tu tomatua masiang kakangku. Nakuami pa'lembang konna aku iyo posara' bang mai tu ti'na tapi kebisina tette' 3pi. Saba' lan lempangan totemo, parannu tu keluarga diona rampanan kapa'. Den tu rapunna sia nene'na Wendy ma'rampanan kapa' lan lempangan totemo. Sitonganna iatu to lempangan lain diri te. Atau iate keluarga sia mama'na Wendy, sia nene'na Wendy la lari lempangan. Pako susimo to tu keadaan, nakua pa'lembang kebisina dipaupu' melopa tu indena lempangan mirampo saba' iatu to lempangan mamali' la rampo lan tongkonanna Pong Pakumpang, la ma'dokko sisola kita tarampoi tama. Jadi susito tabe' tatorro sa'bara' pada ko ke mangkaki' pamontoi batang kaleta ke den sia napasadiangki' sia mama'na Wendy, susimo to tatorro sa'bara', kita bangun komunikasi ke Lampio Sangalla', pako ia duka kate keadaan butung magasa langi', mudah-mudahan cuaca bersahabat, ianna kuami sia pa'lembang lamai ko bisa mamale mai kita akan berangkat ke sana. Yang berikut kupessompoi kadanna pa'lura nina aku mua iatu kita dako' mengantar, ruteta tu taola. Da' taroya tu tau. Kita lewat di jalur sebelah kiri. Iatu to dolo'na mai da' tatahan, ni lo' ia tau natarru bangmo. Tidak ada aturan menjamin seperti itu ketika kita berarak-arakan tassang tu lalan, tidak ada. Jokowi saja presiden nasingkei tu patwal ke nahalangi tu orang yang berseberangan dari dia. Da' taroyai, karena yang taroyai awalnya orang simpati sama kita, ma'dikka' lako kita, tapi karena taroya makani-kani nakutukki' dan lain sebagainya. Tae' nasimpati lako kita. Kutolepa lako kita mintu' siulu'ku, adingku, siulu'ku pa'motoro', iatu ruteta taola dako'. Sitarru'na to, kubendanan majelis gereja kami lo' mai Siguntu', na pangimboammoki' Bu Pendeta nina kumua napamatoto'i Puang Matua te majelis gereja unnangkaran pa'kamayan la indena Siguntu' lalanna Lampio. Dialan kada situru' ditoyan bisara misa' bunganna kumua disiangkaranni tu pelayanan. Na pada gereja Toraja. Mindara tu jemaat Lampio, na mindara tu jemaat NIL Siguntu'. Tetapi penanggung jawab pelayanan la dipapattantu. Kurre sumanga' lako kamu siulu'ku, lako kamu anak tomate, mielanni kadara'ta te ianna te, na didelegasikan tu pelayanan tama jemaat Lampio natoro'ki'. Saba' lendu' masangna ki da'duaki' natoro' tu pelayanan. Tae'ra tala salian rinding tu kita Siguntu'. Kipokada dukamo kami majelis gereja to kumua tae'ra tala salian rinding, kita tetap mengambil bahagian dalam ini, tetapi melo tu pelayanan ke misa' tu natoro'i. Dalam hal ini nanti akan dipatu'tun lako jemaat Lampio. Ambai buda bangmo te kupokada te, mohon maaf ke denni tang umponinan ninanna, kurre sumanga', Puang passakkeki' massola nasang. Tabe'. Tabe', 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 tabe'. Tabe', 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 tabe'. Tabe', tabe'. Tabe', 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 tabe'. Tabe', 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 tabe'. Halo, cantik. Mbak. Oi, tabe', oi. Tabe'. Tabe', tabe'. Tabe', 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 tabe'. Tabe', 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 tabe'. Oke. Pamiring, pamiring. Kolo mala'bi'na Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, sia majelis jemaat, io mai Peniel Sibutu, sia inde jemaat Lampio, rombonganna pa'rannuanan, lako lo mala'bi'na, kuambe'na, lako to parenge', sia kipondo'na, sia mintu' rapu makamban, layona mai Sibutu, pala'-pala', kitanna inde Lampio, belanna iate tondok iate tondok Siepi. Ianna lura disanga lura diong tondok kiri. Oh, bai yong iya le. Diong-diong. Lura nu ianna lai. Iamo. Siapa ngasih mo? Oh, apa? Ianna kami te disanga Lembang Saluallo Lampio. Dipalakoi mo Lampio saba' matutua sidi Lampio na Saluallo. Iato Saluallo tahun 1969 namuncul pergabungan Kampung Salu. Namane digabung lan mai Tammunnallo disangami Salu Allo. Kampung Salu dolona Bebo, Bokko, Balik, Lampio. Jadi rampo mana'pami ki inde Maruang, disangamo lingkungan Maruang te, inde tongkonan Rante. Belanna susimo ia, susi to to ma'patongan, kumua mintu'-mintu'na te ma'din dadi belanna pa'tunduanna to tumampata. Nakuanne parengnge' nina, belanna sala misa' tu tue passanan inde misa' lembang, inde Lampio. Nakua parampo pidako ne lembang, kumua biasanna susi to, kukua iyo ne parengnge' dipahang ia. Dipalele ba'tu inde te nalako pasang ba'tu inde te naumbanai, belanna lan tondok. Pa iate ko belanna situasi saba' mambela-bela lalan, kusanga kamu to parengnge' to, sia kamu te mai tomatuangki lan lu tondok la mapahang miki ntiroi to. Sa ianna la malillin namale yong mai dako', nasule te solata yong mai pala'-pala', yong mai natamo natiro sule ke malillinni. Jadi kusanga kita bangmo sola nasang to tu lan battuananni, ta'ra nasusi to natangnga'. Belanna tu mekalukki lako olona Bapak Pendeta, ba'tu Ibu Pendeta raka yong, majelis jemaat inde la dua jemaat. Iatu kalasis tu nanai te kami inde disanga kalasis Sangalla'. Iatu kalasis nanai yong mai te nanai bu'tu kalasis Makale Utara, ke tae' kusala. Pada ia mangsia. Beda, sanganna rina beda-beda. Pa ia dini menomba pada. Dengko mani kamu beda-bedakan, kumua iatu gerejana inde tena gerejana yong beda ta. Karena rampo mana'pamo te rapu sia iate batang rabuk bisamo domo tongkonan. Ki attu kisorong. Ya, salama' sitammu mali' paiman siduppa kaboro' lan te inang kamasussan, lako mintu' to ma'rapu masussa, lalu jongna mai pala'-pala', kombongan sallo', jemaat Peniel Siguntu, inde te lingkungan Maruang, tongkonan Rante, tu tatiro sola nasang tongkonanna Pong Pakumpang. Jadi rampo salama' miki sola nasang tama te tongkonan, sipato'ki ma'kurre sumanga' langngan Puang Matua, tapapenggaronta'i lan pangando.